Ayayuy, ch'ina'us tz'aqal li xwanjik laj q'eqchi'. Sa' li hoonal a'in wanko arin rik'in qana' Marta, a'an aj k'amonel, ut tixseeraq'i b'ayaq qe chirix chixjunil li b'an, li chaab'il b'an natawliman sa' li loq'laj k'iche'. Sa' li qateepalil arin naab'al li xxaqi q'een naqoksi. Aja' wan li mispero a'an re rahil sa' li xxaq li mispero. Wan li pata, taamich' rix li pata taachiq cho'q re kik' sa'. Ut wan xxaq li chiin cho'q re li naq wan xch'a'ajkilal junaq li qas qiitz'in xk'e xch'a'ajkilal taachiq xxaq li chiin ut uk'manq. Li guarumbo nak'anjelak cho'q re li jiq', li tosferina. Taachiq li xxaq taak'e oxib'aq sut re laak'uula'al naq mas wotz'ok li xkux. Naq naqak'ul li rahilal, tento naq tqatenq'a qib' rik'in li pim. Qoksiaq li ruda cho'q re li xrahil li qasa'. Naq nach'otmank junaq li pim malaj junaq li che' naqanaw yaal naq napatz'man li qaleseens. Laa'at k'aru nakab'aanu re xb'aanunkil a'an? Nawaatina, ninye re taawil maako xsik'b'al la xaq la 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 toonal. A'an li ninye laa'in, yo'yookeb' taawil. Laa'o aj q'eqchi' ut naketzeka li qe. Laa'in aj q'eqchi', nintzeka li qe, qatzekaq li qe, laa'o laj q'eqchi'.